la, la kai siam nuam, la thu nei la siam nuam te haw, lei ngaina chu lei piak u le kei hin rate ka nei pua maw. Siam man, la siam man ti le ka la pua. Kuapa hin kipâk man a tiu leh, i hon tiang chu le ka lâk nop lo hi ti kha he ti. Ale, tuni hun a hin interview ti le hinle interview chet le hilo, het dan dan ah, la chungchâng ah kiholimna neipi dingin unaupa Khupbik ka kiang in a um a. Ama hi mi tampi'n a min in Khupbik ti in a kihe pua, PK Vaiphei ti in a kihe. I ti gual in ama hi tu leh tu hin Vaiphei community sung a la zik, songwriter, composer, a zaw leh lyricist i ti diam, la ziktu ti ding pen hi songwriter. A zaw leh min la a zik ua, a aw kai bawl ding hi vel hile ama hi a va pe sek ua. Tu leh tu hin Pathian in talent hoi tak a piak hi Vaiphei community sung ah hin, ama hi la lam ah bangchan tung a hem, ahilo ahileh la hi bangjat aw kai a siam dok a, ahiloleh ama awn mawngmawng hin la bangjat a zik dok a, a zaw leh la hi a sa ngai em, a sa ngai pua em ti hi tun hin kiholimna interview chet le ei puai i ti ta kha. A um dan dan, lungthim a pawt dan dan kiholimna chomcha nei dingin a kivaisawm a, bang hileh ama hi self introduction, a pianpi bangjat, numei bangjat, pawsal bangjat, khoi tak khua ah um a zaw leh tu leh tu hin bang hem a sep pen ti le hen, zaw zosia kha man self introduction kibawl intin a ban ahileh kiholimna ban ban in a la chawn thai tiu. Kipâk e, zia gual doisakna chang ding ah le lawm nai ta dilo hilen le, Vaiphei sung ahi mi va het gun he hu ki nai ta dilo le le, doisakna jal in la lam haw hi a la kiha buaipi thim ten zing a, hi chung ah chun kei â ding ah chun ka ute ti tang ka tin, U Rex Paboi in ama tawh holim thei ding ah hun pha ei pi ah chun kipâk thu ka va gen hen lang. Chule kei hi ka hile Lingsphai vangkhuan ka piang a, ka nu min hileh Gening ahi, ka pa hileh Lunpau ahi. Suapi pawsal panga, suapi numei pani ka hiu a. Pawsal lak ah chun a lian pen hile beisan ta, tu'hin pali pawsal ka dam nalai u, numeite ni le dampi nalai u. Tu leh tu hin Kângvai frontline ah hin, police department ah hin ka sêm a, ta hi duty hi frontline ahi ka um lai tak ahi. Ale, kipâk a um ma ma mai a, PK Vaiphei in government service hoi tak le a la tun nalai hi. Ban ah chun tulai hi kuama i demna hilo in, khenkhat ei Vaiphei ahiloleh ei thingtâng mi himhim hi Christian ti le hen kigen khial lo ding hi, Christian family i hiu a. Khenkhat service a hung nei u hileh zu le sa kihel a, ti hin social a ki involve lo a, zu le sa nuam tak ah kihel mangthai a um thei a. Zia lak ah chun a fimkhur ma ma mai a. Ka chun ti gual in, a chanchin haw le a pianpi haw leh a sep a bawlte haw zosia hung gen ta i ti gual in, tulai tak, gâl lai tak ah zia gual ah interview kibawl zing hile kiti mai thei hi. Gâl lai tak hi zing le le, i bawn u hin frontline a um chiat le hi dik pua a, tu'hin amau hi gâl lai tak ahina tawh kiton a hin duty ahiu a, tu a ti gual ah khan Kângvai frontline a tu'hin barrack ahi ka umnau hi police barrack ahi ziakin, zia tak ah chun thingphung lim nuai ah hin hung kiholim ding ka hiu a. I ti gual in ka het het uh hung kidong mai ding ka hiu a, maleh het dan dan in hung dawnhu mai intin, dan tak ahileh, a kul a poimaw dan zil in, thu a ngaituana piang piang kha hung kidong mai ding ahi. I ti gual in tu'hin ama a chanchin chawmkim tak in i gen piak ta dan ah a bul a i va gen gual khan la lunglut mi ahi. Ziak ah chun la lam ah hin, music lam ah hin bangchan guitar a kipêk thei em, ahilo ahileh, ahilole tonic solfa haw hile ahi em ti dan tak leh maleh hung gen, i dotna a pat in gen thei em le hung gen to piak hen la. Ahileh PK, i Vaiphei sung ah hin la lunglut mi ma ma, naupang cha himaleh chunle la lunglut mi ma ma le hi la la sak, la la bawlte haw hi chu ken le YouTube a khat le ni chu ka en kha ta hile le, detail dingin deu in kichian tak in ka het hi um nailo ahi. Tu leh tu chan gei ah la la hung zik, la zik, min a aw kai a hung bawl hilo in la la zik mawngmawng hi bangzat ahi tam ti le vak genpiak thei diam? La ka zik hi, kei hin love song leh gospel hi ka khen chuam pua maw. Gospel hi ka zik ing, kei phuak ing zing hi chu 10 vel chu ahi ta. Hinla zia lak ah chun a la kisadok, a la kipedok maw, hi tam talua pua. Muanakim Jesu album ah khan unaunu Lamheining in Lamheilhing in a sa. Muanakim Jesu album min pawpen khat tawh, Ei umpi zing in ti khat tawh, Ki en chian in ti pathumte kha zia album ah khan ei la sak piak a. A zaw pakhat chu hile Lingsphai Male Voice ti album ah khan Bethlehem ti Christmas la ka la siam. Zia kha ei la sak piak uh kei zik ngei ngei maw. A tune le ka kibawl, a thu le ka kizik pen kha ei sak piak uh ahi. A dang hi chu ken le chu ka la ha piak daw chet pua ti leng la, CBC hun lai vel, contact hun lai vel kha chapangte â ding la haw, Pathian la haw pathum pali ka la bawlte haw kha chapang haw'n a zil u tu a heu a, hile ngai thei ding ah recording chu la kibawl lo ahi. Recording ngai thei ding kibawl chu pali panga khel ahi pua. La la zik mawngmawng hi gospel la hi nang ahilo ahileh love song ti mai tai ti. Tuni kiholimna hin a Pathian la, a Pathian lam mawng le ti puai tin, a gospel lam, a love song lam mawng le ti puai tin, la chungchâng, la zik, la compose lai zia khan zia chungchâng lam khan gen zaw dai zaw hitin maw. A Pathian thu in le va khen chuam dik puai tin. Tuchun la 10 vel la zikdok chu Pathian la bep tina i pua chu zaw la le pang tina hi em? Zaw la hi chu a chuam in, tu ka gen kha Pathian la gospel lam deu hi maw. Love song lam deu hile love song lam hi kei zik zing hi chu pagiat in ka he, pagiat lak ah hi chu panga vel ngai thei ding ka sadok ahi ta. Kei sak maw. Kei zikte ma kei sak hi pali panga vel ahi. A dang chu mi siam ei sak sak u ti le a maw. Kei siam zing zing ah chu ka sak daw le a tam talua pua, love song le ka zik tam talua pua. 10 tinglo pagiat lak vel chu ka he. La vak hi, vak siamdok zing na ding hin thil hi i feel lo ahileh a siamdok dan hi haksa maw. Tu'hin love song lam la siam chu neukhat vak gen deu ta le hin, pani pathum pali tiang mi ngai thei ding a sakdok in um hile ti, a dang si chu sakdok nailo tina in koi phot mai tin, dan tak ahileh khangthak thakte haw'n le hung don zel intin a la pe zel ding a le ka gingcha. Ti gual a la la hung zik a, au kai la hung siam theina ding ah chun khenkhat hin chu kei ngaidan ah chun i thep man ah maw, vak suangtua thiam man ah khun a um lopi leh a um gual a ngaituana nei in a zikdok zing thei gual a thu hi. Ahileh nang in la tampi la zik ta ti tai ti. Love song lungsiatna la hem, bang la hem chu i he chet pua. Ahilo ahileh nungâk leh tangval kikhenna la hem, ahilo ahileh nungâknu doi ma ma ziak ah, a dawng hoi ma ma ziak ah, a figure hoi ma ma ziak ah kiphuak hem ti le um thei ahi. Tulai la siamte chu bang gual chet kawk ahi? La ngaituana um pen pen khat um mai thei hi maw, le kha la vak gen lang thei di. Love song hi, kei hi Pathian la a tângpi chu ka zik ahileh, keima dutuina ka hisap thu leh ka zik thei a maw. Love song hi ka bawl gut chan hi chu haksa ka la sak pen hi. Hileh kei pat experience ka tuak haw, piak ah ka um haw lo hi ka mawk zik pua love song hi maw. Ziak ah chun kei hin mi umchan vel, mi hoina vel ka hisap pua. Le pakhat chu numei khat hoi ka sakna chung ah ka zik khat chu um a maw. A dang chu hileh vang chu keima a pat piang him him ti tai ti. Veina khat ka nei maw, veina khat ka neite ka zik ahi sek tângpi. A chi nem. Ahile, i ti gual in vak vêl gen kit ta le hen, khenkhat chu lekha ha sim ma ma ing, ahiloleh tuanthu bu ha sim ma ma ing, story book a ngaituana ah a châm den ta ziak khan, a suangtuana khan la thu kizikdok leh ti hi a um thei mai a. Pathian la lam ahileh, tu la gen gual chun, suangtua thiam man a bang zikdok kha ahi diu in la gen a. A zaw leh love song ahileh chu khat chu vang chu nangma feel tak tak hi in la gen a, nungak khat hoi ma ma mai a. Khenkhat chu love song i ti phat tak leh ngaidan a down um sek ua, khuti lam pang hi zaw lo in, Pathian in love, lungsiatna lam thil thu haw leh ei piak vek ahi ziakin, Pathian in lungsiatna ei pe lo leh zia haw la haw leh piang theilo ding ahi, ti mai tai ti maw. Ka chun nangin nungak khat hoi la sak ma ma zik a la, la vak zikdok hi lang khat lam in, khenkhat a chun chu i kihouna hi nui le nui za mai thei u, a nui le a khawk dik puai ti tai ti. Zia gual a ngaituana tak tak seng ah lo leh hoi tak ah la la vak zikdok zing thei nungaknu chu hoi ma ma dingin ka gingcha. Zia la pen chu sakdok lo in la koi den hem ahiloleh sakdok la, nang la sak a hem, la sakdok tak ahileh, la sakdok lo ahileh sakdokna ding bang gual a thadok thei ding hem ti chuleh lampi khua ding a chu ka hung gingcha tho a. Sakdok a um ahi, ahi tak ahileh kua la sak sak a hem, nang la sak hem ti la vak gen thei diam? Chung pen chu hile, keima'n ka la sa maw. Keima'n ka la sa, a la min chu hileh, CCpur kiti maw. CCpur sung ah ama khel hoi ka mu lo tina chanchin lam ah a la kizik ahi. YouTube ah khan le um intin, PK Vaiphei ti search en chun un, clear-na CCpur kiti um intin maw. Zia pen kha ahi. A zaw keima feel khat a ka vak zik khat chu, bangti vak gen diam, pani hi a um intin ka he, i nam sepai, i nam tangvalte, a lungsiat a ngaitua lengkhawm thei talo chanchin khat le ka la zik a maw. Âksi bombil kiti maw. Âksi bombil hi a hung suk phat ahileh kikhen zak ngailo hung suak sek ahi maw. Zia gual kha âksi bombil a mêl danglam lo gual hin, kilungsiatna danglam lo ding ti chanchin ka la zik khat um intin. A zaw khat chu keima experience mawngmawng ka la zik, kei liamna ti tai ti maw. Um intin, Suilunglen kiti kha hi, tunai cha khat le video album hung suak a maw. Hile zia chanchin pen hi ka vak gen sau nuam nalai, vak gen sau ka tin, ka lawipa, Andrew Suantak hin, ama le kei gual gual experience khat nei hin maw. Zia la hi ka hung siam a hin, ama hin a la hi ama a chêng in a kihe maw. A la hin, bai ken sponsor ka tin, motion le bawl ding ei, i khum ding ei ti kha hung gen a. A la kha ama'n a kilâk top a hung suak a. Chanchin pani hung kisukha tina ta chu, a umdan chu maw. A video album kha le, lyrics kha ama min kha piak top a. Mi ama a la kha, ama chêng talu him him. Kei le chêng tho, ama chêng tho zia kha, a la nei kha ama ka changsak top a. Min le doisakna jal a, ei le kihaksa thu kha, kei le kisponsor zo lo mi ka hi zia khan maw. Ama doisakna ka chang kha kei le ka kipâk a, zia kha a la hi ama ka pe top a maw. Ama le kipâk ma ma ing a, next project le nei nalai de, ei ti phil nalai hi. I chu chan, tin chu ka vak gen thei a. Thil kiti hi i feel tak tak lo ahileh, pawt theilo ahi, thil i feel phat tak ahileh chu a hung pawt mai ahi ti kha, i vak gen kit hi hen lang. Tu i kihoulimnate haw hi dan tak ahileh, eihaw nuai ah i cha i tuate khang haw'n hung en to zel intin uh. Zia gual a hin ka nu ka pa ka pi ka pute haw'n zia gual hi a la bawl u hilam ti hin, la ngaisak u hilam ti hi ngaituana hung pian ngei le ginchâk a um a. La i ti phat tak ahileh go khat ahi, literature khat ahi maw. Ziak a chun ngailul leh ngaipoimaw hi a ngai tak zet ahi. Zia gual a mi naran ti mai ti, mi taphot hin la sak leh la zik thei kiti haw hi kuama zosia hi kichang lo ahi. Zia gual thil chang thei haw hi Pathian in special gift a thawn ah thil a piak liu liu a ngai thei ahi. Ahilo lam tak ah va mat le va mat thei bawk ahi. Ziak a chun zia gual a, ahileh mihing hi insung chen a hung haksat ta lut ahileh, i thilbawl kha en nasa tak in bawl le hen le mipi het ah ei pho, ei thezak piaktu ding a um lo ahileh, kuama'n ei he dik lo ahi. Zia gual a chun khat le khat, khenkhat chu mi neilo ma ma zing a um le le mi nei ma ma zing khat a la um kit ding tina ahi maw. Ziate haw khan, nam â ding ah a poimaw ma ma ahi ti ngaituana nei in, ei ama khu zia gual chu ahi ahileh, ken mi het dingin, pho lang ing ka ti theina ngaituana hi nei theileu chu maw. Doi ma ma intin. Ahile, la la zik, sak le la sak le la bawl thei ti chu, hun tiang chu, okay, la phûk thei khenkhat chu la thu zik thiam thiam ing, au kai le bawl thiam thiam ing hile, a sa thei liu hi ling le um tho ahi ua. Nang chu hileh sa le sa thei, a zaw la zik le thiam, au kai bawl le thiam. Ahileh tu le tu hin nangma'n au kai la bawl si thu chuam hitaleh midang in a la thu a hung zik ua, nang in au kai la bawlpiak hi a tângpi vak het thei ding ahi bangzat vel ahi ta diam? Au kai ken mi la thuzik ka bawl hi ma. A tam, a tam talu pua ti leng, vak het theng ding ah chu Mary Vaiphei in le a sak maw. Pathian la khat Lindan a siam a, ei hung pia, Mary Vaiphei khat a sa maw. A zaw kit ah chun i nampi kuangtawl Pu Lalminthang Memorial Song ding kha ei siamsak kit bawk ua, a kai ka bawl kit a, keima'n chu ka sa maw. A zaw, ken la kai ka bawlte haw hi AC Johnson le hung pe sek a. Tulai tak a la sa hung kimang ding Biakching ma, Biakching Vaiphei hi khun le nam la khat ka saksak kit bawk ua maw. A zaw tu'hin le maban project ahi, vangphat um tak in Khawvaiphei Film Companyte hin la zik ei piu maw. A tune khat ka, tune khat pani ka bawl a. Khat chu ka final nai pua a, khat chu a la chu ka la dok tau maw. A film la ding kha. Hi chu keima ma i saksak ua. Chu ka kipâkna pen khat kit intin, tu chu YouTube ah chu ngai thei nai chet pua'n tin, a film release hung pawt phat leh ngai thei bip diu hintin maw. Hitilo chun la kai ka bawlte haw hi keima'n ka sak hile chu a lawm tho a, a mi va het bêk bêk chu hilo, sawt chu sawt tho ma ma ti haw maw. A kai ken ka bawl a, midang sak chu hilo. Ken ka sak ding le pathum lam um a maw. Mi'n a kai ei bawlsak sak le ka sak maw. Hi pani pathum a um a, a zaw midang sak le a um a. Ti chu hung bawl, la kai hung bawlsak ding kei sap dan chu a sak nailo haw tawh maw. Tulai tak a ding chu pasagi pagiat vel chu um a maw. Sak nailo le um i tina chu. Tin chu hi lang. Ahileh tu'hin la hi zat la zik a, aw kai la siam a, khenkhat hin chu la aw kai siam u hileh, aw kai guitar pang keilo a siam zing thei hi mi a tam u. Ken hi chu guitar haw bek a pan lo ahileh chu la aw kai siam dan hi ka thiam pua ma ma mai a. Aw kai la siam phat leh bang gual a la bawl hem ti lo gen thei diam? Khawvaiphei Film Companyte a khat pen hi, a theme song pen hi unaupa LT Khaute'n a phuak ahi a hung piak a. I kha guitar tak a um pua kei le sepai barrack ka um lai tak hi maw. Zia hin mol khat ka pan ah vuak ka khen ah, a kai hi ka bawl hi. Ka bawl intin hileh zia khan a beat kha ka du tung pua maw. In ka tung phat hi guitar ma ka pan a. Chu guitar ma hi a pan lo ahileh la kai hi a nik tak tak thei puai ti chu ka gen nop hi nan hintin, chu guitar hat a hi ka bawl sek ahi, ken keyboard ka mang ngai puai. Guitar tawh ka bawl sek ahi. Ahileh, va gen tel dan a bul lam i gen gual khan tonic solfa hi la het, la zil kha mai lo, la he em, bangchan la tung em? Tonic solfa hi ka la zil a. Kei hin tonic solfa hi a zil a zil hak ding ka la hisap ahi. Lekha thiam ma ma lo le zil thei pua'n a ka la ti phial ahi. Hinla, unaupa Khambuang khu ka khua khatvei a hung a. Zia kha ka zil leh bailam tak in ka het thei in ka kihe. Hi khan ka hung zil tawh, ka hung zil tawh tu ta dia chu elementary chan chu ka la chai a. Intermediate chu a course chu ka bawl hile exam ka la pe pua maw. Certificate ka la la pua, elementary tiang chu Pathian jal in ka la chai thei hi. I ti gual in la sak thiam mi bangzat hem haw hi a tângpi hin tonic solfa helo hi a la hi nuam deu sek ua. A tonic solfa het ziak a chun a la sak chu a thiam chuam ding, a thiamlo chuam ding tina lampang chu le chu ahi dik pua hile le, tonic solfa he leh helo chu a kikhiatna chu, khenkhat in la sa thiam ma ma ing a la sak haw kha, min a la ngai kha, aw kai hung bawlpiak u hen ti hen lang, a zaw leh a solfa in hung zikdok kin le tin, a zaw leh harmonize hoi tak in hung bawlpiak le chun ti tabang in hung request ta leu, zia kha amau â ding haksatna lian tak ahi. Tonic solfa he leh helo chu la harmonize bawl dan, zia tak hi a ear in zia gual in a sak ahileh contralto in zia gual a gen ding, tenor zia gual a gen ding, bass zia gual a gen ding ti kha um ahi. Hi kha chun tonic solfa leh he leh helo vang chu a kikhiatna chu zia chu ahi. A zaw leh music lam ah a hin chu i lunglut ma ma hileh chu zia haw kha va het kha a poimaw tak zet in ka he. Ban ah chun khenkhat piano thiam, keyboardist ti tai te, le staff notation, zia hi staff notation vang hi chu music note lam in a chi a, tonic solfa leh chu vocal lam in a chi deu a. A leng un het ding si si hi mi va hil theilo hile le eima ti kham chan bek hin chu kihet le maw, pha ma ma ding hi. Ka hung dot nuam kiu khat chu elementary chan tonic solfa la chai hile chu la harmonize bawl haw, la pawl haw ti tai ti vak het thei ding pen in, zo hile bawl thei dingin ka hung gingcha. La pawl haw hi min harmonize a hung bawlsak khau em ti hi chomcha le vak dawnhu thei diam? Harmonize hi ka la bawl kha tho a, male voice a kha le ken harmonize ma ka kibawl ahi maw. A zaw chun hiti la pawlpi ting, choir haw â ding lawm lawm chu ka la bawl kha chet pua maw. Local church vel in khawmpina vel a sak ding haw khun, a tângpi'n ka la bawl a, recording a kibawl a, a motion picture a kibawl tiang lawm lawm a chu harmonize ka bawl chu um in ka he nai pua maw. Khawmpina vel ah present sak ding ti haw khu harmonize haw tângpi'n hung bawlsak sek ui. I ti gual in la i zik thei a, la i phuak thei a, i sa thei a, ahi ahileh tu i gen gual ah chun, a music note lam, staff notation lam chu i va thep lo ta ka hileh tonic solfa kha thiam tei tei kha poimaw ka sa ma ma mai a. Ziak a chun, zia khan i bul le a sudet a, kideng del lo ahi. Ka tina chu, la sa thiam tamtak dan i gen gual khan la sa thiam tamtak a umna lak ua hin tonic solfa helo hi kitam ma ma mai hi. Ka chun tonic solfa hete chu a bul a det a, a panmun a foundation a det a. Ka chun la harmonize hung bawl ding thei kiti haw hi, simmaw ding hi kei lo hi. A airten i tak hi a gen leh, hiti hin a tenor in zia gual a gen ding hi va mawk ti ringot zing kha, a harmonize ahi kit lo ahi. Zia chu a solfa he leh helote hung kikhikna kha zia chu hi ta hi. Ka chun nang chu, ken ka hung hetna hi nang hi sawt ta hi le, zia haw gual lam la mawk that nop, la sak la mawk that nop hi dingin ka la koi a. Hile tuni i va kiholimna chun, saupi le la tung man a, ka ginchâk hiti gual in hiti leh ti haw vel la tung pha. Tu'hin i ti gual in, kum naupang cha le hi nalai ding hi la mêl et a chun, i kha, i Vaiphei community sung ah hin nasa tak ah mi hung etton thei ding khan la lam ah hin pan hung la le chun ti in, ka hung tilkhou nuam a. Ka chun nasa tak in pan hung la lang, la sak lam ahilo ahileh music lam haw ah, tulai hi chu musician le a tam tau a. Ei Vaiphei sung ah hin musician tak tak hi chu ki um nai pua, ken chu ka la bawl sek tho a. Hilele i nêk hawlna tak tak ah a instrument haw a kinei kim lo ziakin a kimang thei pua hile, dan ah i gen masak gual ah khan haksat genthei kisawmdawltu dan kha poimaw ka sak ziakin music lam ahileh hun tiang chu zil le ka la zil tho a, keyboard lam haw maw. Tu'hin computer ah hin nasa tak mai ah, a khang khang puk le hi tan tin, zi leh cha vâk theina dingin computer ah hin na kisêm a, zi leh cha kivâk a. Hichun tu'hin music nasa tak in music lam le a la kikhoi to zel a, a van i nei zo pua. Himaleh tulai chu computer i khoi thiam a, software mai mai a pat hin every instrument chu hi thei vek khat hung suak in, kua thugen a hem leh one man army chu hi thei mai ahi. Nidang ah chun band ah hin tampi kisitu a, la a la record sek uhi, music haw a la siam sek uhi. Tu'hin chu chu khat in le every music kha bawl zing thei dinmun in hung um a. Hi ka chun la lam ah ahiloleh music lam ah poimaw le le kihettu zel thei, kihettu zel thei ti chu ka vak genlat nuam hi zaw hen la. Ahileh tu'hin, ti gual a hin kal hung suan to zel ding ah le ka gingcha, ma lâk dan, la siam dan, ahiloleh la sak dan, music lam tonic solfa zil be ding la gua em, ahilo ahileh tu leh tu la project la lam ah hin bang bang la nei em ti hi, saupi la gen nuam le le hung gen le chun le khawk ding lo, ka dotna chet kha hilo in gen ding poimaw la sak si um le hung gen le chun le khawk kei lo hai aw. Solfa, tonic solfa lam hi va zil be ding hinle hun hile um ka sa bêk ta pua. Ka tina chu choir conductor lenpipi va tung ding ah le ka kikoi ta pua maw. Eima mat di kham kha a um nak leh hun ka sa phot a, ti phot tang ka tin. Chuleh masang project hi ka va gen sau nop deu khat um a. Tu'hin le, kia hin ka pute khat maw, ka neu lai lak cha khat ah la la siam khat um intin, ei hung lei ti leh biang chawk chawp ka ti khat um intin, zia kha ei hung pia hinla, kei leh kei ka kipromote zo pua ti mai ka tin. Zia ken ka va gen sau nopna chu, tulai khangthakte maw, la sak thiam tak tak, amau leh ama kipromote zo lo, talent kisel gu tampi um hi. Ziate hi kitawsawt dan thiam i tin un, Bang hem khat ei Vaiphei sung a hiloleh i nam, i tribal sung a ding leh vak hetkham thei, vak sua, vak sponsor thei ding hi mi hi kivât ka sa sek a maw kei hin. A nei deu ahiloleh bang hem a lunglutna nei deu haw hin kihethiam hen lang, kisiamdok leh ti bang hi ka lungthim um a. Zia gual chu ken le project pen chu tu leh tu ka zo nai pua hileh Pathian lungsiat jal chu hung zo pai ding ka hi ta, track bawl ding le chu ka piak a ta maw. Chute ban ah chun Vaiphei Film Company a chu hi mai a. Keima mimal project chu tu pen chu hi. Zia lo ban ah chun pakhat, unaupa Chinzakhup in a la sak khat maw, cover thak ding khat a um a. Zia kha le ka zo nai ta di pua. Pathian lungsiat jal chu maban chu hung zaw ka kinêm a. Kua tabang ei lungsiat a ei doisak, ei hung sponsor nuam le a kiang ah welcome ka hi ti kha, entute leh maw, doisaktute het ding ka vak gen hintin, ka gen gual a chu lawi leh pai khenkhat tawh le ka holim sek ua, khangthak la sa thiam ma ma haw hi a poimaw leh lai le phuak ah, piak ah nang san ti, ama sak thei zong ka sak sak ah, tawsawt ding ma ma kei le ka nuam tho maw. Kha ahi thei chan a bawl thei dingte'n tawsawt in siamdok leu hin ti chu doisakna ka vak gen le, kei âng project um ka vak gen daw thei si chu ahi a, kipak e. Ahileh, kipak um khop mai a. La hi i ti gual in go khat ahi ziakin ngai poimaw, a poimaw tak zet a. A zaw leh, mipi zosia ti mai tin, tuni kiholimna en thathute haw hinle la lam ah le kilunglut ma ma lo mai thei. Hilele go khat ahi ti khan he hitin uh, ngai poimaw thei ding dan hi um thei leh chu pha ma ma ding ahi ti chu viewerte kiang le vak gen nuam hintin. Ahile, kiholimna a tawpna lam pang vai sawm tai tin. I ti gual in Khupbik hi naupang cha himaleh la lunglut ma ma mai, in chen lo chen haksa tak a khawsa, tunai cha ti mai le hen, VDF ti mai tai ti. Zia gual chun na hoi tak khat a hung mu. Le tulai hin service nei ma hile hen le gâl nei i hi ziak a khan duthusam gual in chet thei ahi pua, toi thei ahi pua. Suti hun le a tawm ma ma mai a. Ziak a chun a thil tu a gen gual in thil project haw leh thil a gunggal a ngaituana umte haw zosia le nidang gual khan suti umlo ahi ziakin vak bawl zung zung ing thei kha haksa tak ahi ziakin, maleh gâl lai hi ziakin a thanopna in la zo a vak haisan thei ahilo ziakin, ti gual a hin tuni interview kibawlna pen hi mi zosia'n i Vaiphei sung ah hin tawmcha himaleh i kihesuak nai pua a, a en en in la kihesuak i tin, ama hile ei sung ah la siam thiam, la lunglut, music lam ah lunglut ti kha i het thei ding un tuni hin zia hi hung kibawl ahi ti kha a entute'n le i het ding un a vêl in gen kit a, a tawp lam leng nai ta hitin, ka hung dot lo gen ding a poimaw la sak ban a, a viewerte kiang ah gen nop la nei le le, nang in la gen nuam nuam hung gen le chun, i kin tin chu gen zaw leh hun khâkna leh hung hi mai ding dan ahi tai. Kipâk a, kipâk thu ti di hem leh, doisakna thu khat ka vak gen a um a, kua tawhbang la kai siam nuam, la thu nei la siam nuamte haw'n lei ngaina tu lei piak u le kei hin rate ka nei pua maw. Siam man, la siam man ti le ka la pua, kuapa chu gen kipâk man a tiu leh, i haw'n tiang chu le ka lâk nop lo ahi ti kha he tin un, ei siamsak nuam taphot in ei siamsak thei la hiu ti chu viewerte leh ngaithatute kiang ka vak gen hen lang. Chuleh dan a ka gen gual khan, genthei haksa, la lam lunglut ma ma ing haw hi, tian talent nei ma ma ingte hi bangti sot daw di vem, bangti siam daw di vem ti hi, i nam sung ah hin la hi hau in kihaudok phot leh go khat i ziakin ti hi ka doi mat kha um intin, kua tawhbang puitu zam tak tak haw nei le lam nei zo tak takte haw'n tulai khangthakte hi siam daw dan khat ngaitua hitiu ti chu doisak thu ka vak gen kit hen lang. Chuleh, ei doitu tiang ei doisaktu, ei ngainatute haw, a min le vak sua se se da mai ka tin, ei supporttute leh ei hung ngainatute, a leh ka la sak a la ngainuamte, a lo leh ka la siam hoisa ma mate haw zosia chung kipâk thu ka vak gen hen lang. Maban a le project tampi kinei hi ziak a chun, kihettua i tin un kithuapi thei dan dan, kithua thei dan kithua leu hin in, Vaiphei sung leh i nam sung ah hin la hi bang gual in a hung tam thei diam ti hi lunggel kin hi ziakin, kihettua poimaw ka sa, zia tiang ah chu pan nasa tak in la thak hitiu ti chu ka va gen nop hi a, kipâk e. Le, kipâk a um ma ma mai a, unaupa Jacob Bik, PK Vaiphei tawh ama tawh chomcha vak interview vak kihoulimpi ding tina hi ka la guanggal gual ngei un, tuni hin i chai thei a kipâk um tak zet a. Khua leh van le, tuni chun boruak a nuam ma ma mai a, nisa le sa pua, gua le zu pua, boruak nuam tak nuai ah, poimaw, het ding ah poimawte haw leh ama talent hidden a umte haw leh mipi het ding ah vak puan lo khaw kisak ziakin na va kinai suk a, i ti gual le maleh kiphal tak in, a hun hung sua awng in, kihoulimna kinei a, i het suk kei ding ginchâk a um a. Zia gual a hin kihoulimna i kibawl kha lo ahi ziakin thiam le kithiam lo mai thei ahi, chuleh ngai thei ding ah le kigendok lo mai thei, mi lungthim nat ding ah le kigendok mai thei ahi ziakin, zia kha entute'n ei hethiam leu chun ti in la ngaidamnau ka hung don ahi. Tuni a ding hin chan ah, kihoulimna chu chan hin hi phot mai hen la, entute mangpha u le.